Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teem Yaj los yog Mem Vaj. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws siab ntev koom nrog kuv. Xws li zaj neej neeg ntawm no, nws hais tias, ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob, kuv yog ib tug niam tsev nyob rau sab Los Tsuas teb. Kuv yuav tham kuv tus ntxhais lub neej ua poj nrauj plaub tom. Yog vim li cas? Ntawm kuv tus ntxhais yog ib tug me ntxhais yug los zoo zoo nkauj tag siab nrho. Nws tus txiv thib ib nws yuav ces yog ib tug Hmoob Mes Kas los yuav nws tso tseg. Ces nrauj tsis tau niam loj, ces niam loj tsis kam xiam ntawv nrauj. Ces kuj yog ib tug neeg uas muaj muaj nyiaj thiab, ces niam loj yuav txeeb tag nrho 100 yam tsav ces nrauj tsis tau. Ces yuav kuv tus ntxhais tso tseg rau lub teb chaws Los Tsuas ntawm no. Ces yog li ntawd tsis tos ces pheej mus mus los los ces kuv tus ntxhais thiaj tau muab nrauj. Thaum kuv tus ntxhais muab nrauj lawm, kuv tus ntxhais kuj tau rov qab los ua ib tug poj nrauj nrog kuv nyob. Ces kuv tus ntxhais los nrog kuv nyob, txoj kev khwv nyiaj, txoj kev ua lag ua luam, ces kuv tus ntxhais lub qhov muag yeej pom mus deb tshaj thaum ub uas tsis tau yuav tus txiv ntawm no. Dhau mus li ntawd lawm, kuv tus ntxhais kuj tau los mus yuav ib tug Hmoob Nplog nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Tab sis los yuav tau ib tug txiv haus haus tshuaj. Tau peb teb chaws Los Tsuas ntawm no es cov ntxhais mos mos pheej tham luag tej tej txiv, es laus laus lawm xwb los vim cov laus hluas yeej tsis zoo yuav txiv lawm tiag tiag thiab. Ces yog li ntawd thaum kuv tus ntxhais yuav tau tus txiv haus haus tshuaj ntawm no, ces tus txiv niaj hnub tsim txom kuv tus ntxhais, los taij tsis tau nyiaj ces ntaus, tsis taij tsis tau nyiaj ces ncaws nqa riam hawv yuav tua pov tseg. Ces peb ntshai ntshai kuv tus vauv tag siab nrho. Ces thaum no nom tswv thiaj tuaj ntes tau kuv tus vauv coj mus kaw. Tau peb cov nyob rau teb chaws no es coj mus kaw lawm peb tseem mus xiab nyiaj ntxiv kom nom tswv kaw kom ntev zog. Los yeej vim yog txoj kev ceeb txoj kev ntshai tsam me ntsis nws los ua phem rau yus. Ces kuv tus vauv no mus nyob rau nkuaj ces kuv tus ntxhais tseem mus xiab tau 3 lab nyiaj, hais tias tso los txog ces yuav los tua kuv tus ntxhais xwb ces muab kaw, kaw tau ib lub xyoos ntau. Ces thaum tus neeg mus nyob nkuaj zoo li ntawd lawm no ces lawv muab nws txiav tshuaj. Tab sis yeej txiav tsis tau li, ces txiav ces thaum lawv muab nws kaw ntev zuj zus, ces no lawv muab xov nram nkuaj los hais tias nws yog ib tug neeg cia li mus tsis taus kev lawm. Vim hais tias cov dej tshuaj lawv muab nws txiav ntawm no ces yog thaum nws yoo dej yoo tshuaj lawm ces ua rau nws yuav peev tsheej los ua ib tug me neeg dua ces nws yuav tsum tau, ua li Hmoob hais tau plhis ib zaug tawv, tau xyaum mus kev dua ces nws cov neeg cia li mus hais tias lawv tus neeg twb yuav tuag kom tso lawv tus neeg los ces muab nws tus neeg tso los rov qab los dua. Ces thaum rov qab los zaum no ces kuv tus vauv los nrhiav kuv tus ntxhais tua lawm xwb. Ces kuv tus ntxhais thiaj tau khiav tawm peb lub zej lub zog mus nyob rau ib lub zos tshiab uas tsis pub leej twg paub. Ces thaum kuv tus ntxhais mus nyob rau ib lub zos tshiab tshiab uas tsis muaj neeg twg paub ntawm no ces yog peb cov viv ncaus thiaj paub xwb ces kuv tus ntxhais thiaj los mus yuav ib tug txiv thib, tus no ces tus txiv thib peb na. Ces thaum kuv tus ntxhais los yuav tus txiv thib peb ntawm no ces o, tos luag tej hais tias nyias muaj nyias hmoov tiag. Los yuav tau tus txiv thib peb ntawm no ces khib khib poj niam kawg ces nws tshuav nws ob tug me nyuam ces nws pheej xa nyiaj los rau tus niam hluas pheej mus saib ob tug me nyuam. Ces kuv tus vauv ntawm no nrhiav nrhiav teeb meem rau kuv tus ntxhais tag siab nrho. Nrhiav nrhiav teeb meem rau kuv tus ntxhais ces kuv tus ntxhais chim chim, ces nws pheej tus vauv pheej cem no na, cem kiag rau kuv hais tias niam, koj tsis hais koj tus ntxhais na pheej xa nyiaj los rau ob niag me nyuam quav tshuaj. Twb pam xeeb tsis yuav tus txiv lawm mas cov me nyuam no mas yuav tsum txhob hlub lawm thiab. Ces kuv txawm hais rau vauv tias me vauv, ua yuav ua cas tau na, luag tub luag ki luag yug na, es koj cia li yuav kom luag txhob nug luag tej me nyuam moo es luag thiaj yuav ua tau, txhob ua li koj no. Kuv tsis pom zoo na mog, kuv tsis pom zoo ua li koj ua. Yog kuv tus me ntxhais me tub me nyuam, yog nws roj nws ntshav nws hlub tiag tiag li. Es kuv xav hais rau koj hais tias koj txhob hais dab tsi, cia kuv tus me ntxhais ntawm no pab li qhov nws pab tau, txawm pab tsis tau ntau ntau los pab me ntsis me ntsis. Ces nkawd sib sib ceg muaj muaj teeb meem tag siab nrho ces kuv txawm hais rau tus vauv tag ces tus vauv txawm ntxub kiag kuv. Ces muaj ib zaug ces muaj neeg dhau kev los ces nws txawm yuav tau ob daim me nyuam pam na, faj los rau tus me nyuam ces tus vauv txawm muab tus ntxhais ntaus. Muab tus ntxhais ntaus ces tus ntxhais sab sab ces tus ntxhais txawm hu rau kuv hais tias niam, yog kuv tub kuv ki kuv hlub hlub kuv yuav tau ob daim me nyuam pam los rau kuv tus me nyuam lawm tab sis vauv tsis kam es vauv muab kuv ntaus sab sab tag siab nrho, es vauv mob kuv lub qhov ncauj es kuv noj tsis tau mov niam. Kuv twb nrauj ob zaug txiv lawm ces kuv yuav tsis nrauj zaum peb es kuv yuav tuag. Ces kuv txawm hais rau kuv tus ntxhais tias me ntxhais, koj yog kuv ib leeg ntxhais, koj yeej coj zoo zoo kawg tab sis vim koj txoj hmoov tsis zoo xwb, es koj mus tau tus txij tus nkawm tsis zoo xwb mog, koj yeej coj zoo zoo rau kuv. Es txawm sib yuav tsis tau los txhob tuag mog, ab tsi rov qab los. Kuv tus ntxhais txawm hais rau kuv hais tias niam, es kuv txiv puas yuav pub kuv los lawm? Kuv tias pub tsis pub los koj yog kuv yug xwb mas ces ab tsi los xwb ces. Kuv tus ntxhais txawm khiav kuv tus vauv na, khiav kuv tus vauv ces kuv tus ntxhais thaij tau ib co duab nws muab ntaus sab ntawd ces txawm muab xa tuaj rau peb na. Ces kuv tus ntxhais khiav tuaj txog ib tog kev ces kuv tus vauv twb tsav mus tau tuaj lav kev coj tau rov qab lawm, muab ntaus rov qab lawm. Ces kuv tus ntxhais thiaj hu rau kuv tias niam, yog nej tsis tuaj pab kuv ces zaum no ces kuv yuav tuag. Ces peb thiaj li tau hu rau cov neeg nyob lawv lub zos ntawd kom lawv mus cawm kuv tus ntxhais. Ces nws txiv wb thiaj lawv qab mus txog ces vauv cem wb li no na: Neb tus niag ntxhais lwj ntxhais liam ntxhais niam ntiav na, twb tsis tsim txiaj neb tuaj txog rooj teb no neb tsis txaj muag los? Neb tsis txaj muag los ua cas cas neb yuav tseem tuaj txog rooj teb no na? Ces no uas kuv hais rau kuv tus vauv hais tias vauv, txawm ntxhais tsis tsim txiaj ntxhais tsim txiaj los yeej yog wb ntxhais. Koj ne, koj ho yog leej twg? Koj yog wb ib tug vauv koj twb tsis hlub kuv tus ntxhais li, mas koj txhob los hais kuv tus ntxhais lawm. Es wb tuaj hnub no koj yuav tsis tau los wb coj rov qab, nws yeej muaj ib tug me nyuam lawm tiag tiag, koj tso nws nrog wb rov qab ces. Vauv tias kom wb thim tag nrho vauv cov nyiaj ces kuv tias tsis tau, wb tsis thim, vim hais tias koj coj los no koj coj los tsim txom xwb ces muaj nom muaj tswv peb mam tham ces wb coj tsis laib thiab na, vauv ua heev ces cov kwv tij tias wb rov qab ces wb thiaj tau rov qab. Wb rov qab los ces kuv tus ntxhais yeej nyob tsis tau lawm na, nyob tsis tau ces kuv tus ntxhais yeej hais tuaj rau wb tias niam, kuv yeej nyob tsis tau lawm tab sis yog kuv tsis nyob los neb yuav tuag nrog kuv. Ces lub neej no ces cia kuv ib leeg tuag xwb es cia neb txhob tuag. Ces kuv yeej hais rau kuv tus me ntxhais tias me ntxhais, puas chawj mog, ua siab ntev ntev lub neej, cia kom teeb meem txias zog tso yuav cas peb mam tham dua ces. Nyob ces pheej sib ceg na, sib ceg ces muab ntaus ces tus vauv ntawd mas nws yeej muaj ib zaug neej lawm thiab os, tab sis nws cov me nyuam nrog niam pais tag lawm thiab ces muab ntaus ib zaug ntawd ces kuv tus ntxhais nws khiav na, nws khiav tuaj txog ces thaum nws khiav ces nws khiav rau tim nais npab. Ces nais npab tias cov neeg uas heev li ntawd mas lawv tsis hais, rau qhov lawv hais ces yuav tua lawv thiab. Ces tshuav lub chaw uas nom tswv loj tshaj ntawd ces kom ab tsib moos no ces kuv tus ntxhais thiaj li khiav tuaj rau hauv nroog. Khiav tuaj mus cuag nom cuag tswv rau hauv nroog ces thaum tuaj txog rau hauv nroog ces o, tuaj hais tsis tau dab tsi li thiab na, tuaj txog ces niag plaub niam txiv xwb ces nws tuaj txog ces nws tsuas hais txoj kev hlub kev khib xwb ces tej nom tej tswv cia li tias kom rov qab no ces nws tias yog no ces nws tuag. Nws tuag zoo dua no ces nom tswv tias o, yog yuav tuag lawm mas sib tham tso. Ces thiaj muab rooj plaub los mus sib tham ces muab tej me movie tej me duab es nws ntaus no qhov ncauj qhov ntswg me ncej puab ntsuab tag me plab hlaub doog tag ces lawv thiaj muab nrauj os, nom tswv nrauj tawm hauv nom tswv los na ces nom tswv tau ceeb toom ib txoj cai hais tias hnub no rau tom ntej yog koj tseem nrhiav koj tus poj niam no ces koj yuav muaj teeb meem no na, ces nws ntshai qhov no ces nws kuj tsis nrhiav thiab. Ces rov qab los nrog wb nyob ces nyob nyob ces yeej muab hais los tias yeej txom txom nyem na. Tus ntxhais no nws los nrog wb nyob nws yeej txom txom nyem, nws yeej los nyob tus nyuag mluas lub mlob vim teb chaws cem cem nws. Wb tsev kwv tij kiag xwb los yeej cem nws heev li na, ces tus me nyuam no yeej ntshai tsev kwv tij, yeej txaj muag rau tsev kwv tij heev li. Ces nyob thiab nyob los mus txog ntua rau hnub uas tus vauv tom qab no tuaj tham. Thaum tus vauv tom qab tus txiv thib plaub no tuaj ces kuv tus ntxhais no, peb ua no mus ua teb los txog ces sab sab ces kuv tus ntxhais txawm mus yuav tau ib lus ntses los coj los ua noj. Ces los txog ces kuv tus ntxhais tseem los kuam kuam ntses ces nws yog ib tug neeg tsav tsheb na. Ces nws tsav tsheb tuaj txog peb lub zos ntawd ces nws txawm los nrog kuv tus ntxhais hais lus ces kuv tus ntxhais yeej qhia tias nws yog ib tug neeg uas hmoov phem, nws muaj ib tug ntxhais uas muaj peb lub neej dhau los lawm ces nws los nws kuj yog ib niag neeg muaj poj niam thiab ces nkawd txawm sib tham sib tham ces mus tsev lawm ces pheej sib hu sib hu sib tham. Ces tham tham ces ua cas sib tso tsis tau ces peb twb yeej hais rau nws hais tias mus ua luag niam yau ces mus no rau luag txoj kev tsim koj xwb, es txhob ua niam yau. Ces nws hais tias niam, zoo nkaus nws kuj hlub hlub kuv kawg thiab, es tej zaum kuv yuav yuav nws. Ces nkawd sib tham tau ib lub xyoos ces kuv tus ntxhais ntawm no txawm mus ua niam yau lawm na. Ces mus txog ces niam loj thiab nkawd, niam loj yeej tsis hlub tab sis nws yeej hlub tab sis niam loj tsis nws ces nws dhia tsis dhau lub neej. Nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawm no ces yog hais tias koj tus txiv yog tus xub yuav poj niam ces lub neej laub lug rau niam no uas loj na ces no tus txiv tsis kam tso lub neej thiab ces tus txiv pheej ziam. Ziam ziam ces niam loj tsis tsim kuv tus ntxhais ces niaj hnub quaj xwb na ces kuv tus ntxhais thiaj kaw tau ib daim kab xev tseg rau no neeg ntiaj teb hais tias yog muaj ib hnub twg kuv tuag lawm ces kom tseg ncua txoj kev los ua niam yau. Ib tsoom viv ncaus, peb txoj kev los peb los ua niam yau, peb txhob xav hais tias peb yuav tau txoj kev hlub 100. Peb tug kav tug peb twb tsis txwv 100 es peb tseem 50 xwb. Thaum koj los ua lawv tus niam yau, koj txhob xav hais tias koj yuav los tau lawv tus txiv lub siab hlub tag nrho. Koj yeej tsis tau lawv tus txiv txoj kev hlub tag nrho. Lawv tus txiv tsis faib tom tod nrog rau yus ces lawv tus txiv yeej tuav tsis tau lub neej. Ces lawv tus txiv tsuas muab koj uv, muab niam loj uv, ces neb ob leeg tsuas ua txoj kev ntawm no pub txhawm pub rau tus txiv xwb. Ces thaum mob niam yau siab ces niam yau tsoo tuaj ces tus txiv tiv thaiv ces tus txiv thiaj lias rau tom niam loj. Thaum niam loj tsoo tuaj ces tus txiv khiav kiag rau tom niam yau. Ces lub neej yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav kaj siab yuav zoo siab li. Es tshwj xeeb tshaj plaws txiv neej thoob lub qab ntuj no tsis hais peb haiv Hmoob xwb twb muaj lwm haiv neeg kam yuav peb. Ua cas peb ho tsis yuav es kom peb txhob mus ua lawv niam yau? Twb muaj Hmoob muaj Nplog, muaj lwm haiv neeg txawv teb chaws muaj Suav los peb lub teb chaws. Es ab tsib mus yuav, yog hais tias txiv Hmoob cov zoo tag lawm, tseem tshuav lwm haiv neeg cov txiv tseem zoo. Es peb yuav ib tug kav ib tug, peb lub neej twb mus tsis xaus es cas peb ho no tsis yuav no tus neeg uas no, peb tseem ho mus yuav tus neeg uas ob tug? Es peb txoj kev hlub yuav los mus xaus li cas? Muaj ib hnub twg kuv yuav tuag rau lub ntiaj teb ntawm no txoj kev lwj siab. Tab sis thaum kuv tuag lawm kuv yuav tsis nqa kuv cev nqaij daim tawv no coj mus tsuas da av luaj quas. Es kuv yuav kom kuv niam kuv txiv muab kuv hlawv es kuv tus ntsuj tus plig yuav ya mus rau saum ntuj. Es hauv kuv lub ntiaj teb no ces tshuav cov hmoov lawm xwb. Es kuv yuav mus ua noog liaj noog luv ya los saib lub ntiaj teb txoj kev zoo nkauj xwb, kuv yuav tsis los ua tib neeg lawm. Ces nws kaw tau daim kab xev no ces nws tus txiv twb los tshawb tau ces tus txiv twb muab xa tuaj rau kuv tias niam, koj tus ntxhais kaw tau ib co lus ruam ruam li no. Ces kuv txawm hais rau vauv tias vauv, koj li cas kuv tus ntxhais ho kaw tau ib co lus ruam ruam los? Niam na, kuv yeej tsis tau hais li cas li hos, koj tus ntxhais ntawd kuv yeej tsis paub li hos. Tab sis kuv tus ntxhais yeej to taub tias txoj kev hlub mob siab npaum li cas. Ib xyoo mus zuj zus, ces kuv tus ntxhais tsis no tau tus txij nkawm los tsis tau kev hlub. Thaum no tus niam loj los ua nyaum tuaj, tus txiv tiv thaiv tsis tau. Ces kuv tus ntxhais nyuaj nyuaj siab ces nws txawm los mob ib tug kab mob tab sis peb tsis paub. Ces thaum mob ntawd ces niam loj thiab nkawd mus ua teb ces nws cia li mus tsis tau zuj zus. Ces niam loj thiab txiv nkawd hais tias nws tsab mob, nws tsab mob dhau hwv lawm. Ces nkawd mus ua teb lawm nws mus tsis tau, nws pw hauv tsev ib hnub ib hnub ib hnub daj ntseg li. Nws thov kom tus vauv coj nws tuaj koob hoo maum los tus vauv tsis coj. Ces nws thov thov ces xyov lawv lub neej zoo li cas ces nws kaw tau daim kab xev thib ob no. Daim kab xev thib ob ntawd ces thaum nws kaw tau ces nws muab ntim rau ib pob khaub ncaws xa tuaj mus rau nws tus me tub uas nrog peb nyob no na. Ces nws daim kab xev ntawd ces nws kaw hais tias, kuv niam, qhov kuv tsis qhia rau kuv txiv neb hais tias kuv mob mob vim yog kuv tsis xav kom neb nyuaj siab. Kuv niam, tus neeg tsim kuv hauv lub ntiaj teb no ces tsawg tus txiv los tsis txob kuv xwb. Tus tsis tsim kuv ces yog kuv tus txiv Hmoob Mes Kas xwb, tab sis nws tus poj niam tsis pub nws tos kuv ces nws tos tsis tau kuv. Dua li ntawd ces kuv yeej raug tsim los txog ntua rau hnub no. Kuv niam, tus twg los yeej hais tias yuav hlub kuv es kuv thiaj yuav. Kuv yuav mus txog los lawv tsis txob kuv xwb vim kuv lub npe puas lawm. Ces kuv niam yug tsis los ua tau neb ib tug me tub me nyuam es kom txoj hmoov zoo. Es txoj hmoov ntawm no yog leej twg muab rau kuv, yog Yawm Saub muab rau kuv los yog kuv txiv neb muab rau kuv? Es cas kuv yuav txom nyem tag txom nyem dua kuv niam. Niam tsuas muaj tib tug neeg nkag siab kuv ces yog kuv txiv neb. Neb thiaj li paub kuv txoj kev mob, neb thiaj paub kuv txoj kev quaj. Kuv niam, muaj ib hnub twg yog tsis muaj kuv lawm es kuv niam loj thiab kuv tus txiv nkawd ces kuv yuav tsis pub nkawd dim kiag. Kuv yuav tsis pub nkawd dim kiag, es nkawd yuav tsum tsis tau nyob li qhov nkawd ua rau kuv xwb niam. Kuv mob mob kuv mus tsis tau teb los nkawd niaj hnub cem kuv tsis pub mov kuv noj. Es muaj ib hnub twg yog kuv tuag ces kuv tsis tuag rau dab tsi, kuv tuag txoj kev tshaib plab, kuv tuag rau txoj kev chim siab xwb nawb mog. Ces kuv twb hais kuv tus txiv hais tias kom wb mus ces kuv tus txiv tsis kam. Kuv tus txiv tias yog lawv neeg lawm, muaj mob plab diam hauv lawv tsis saib los yog lawv neeg. Ces kuv tus txiv wb tsis mus tsis mus ces los txog ntua rau thaum nws hu kuv hais tias kuv niam, yog kuv niam qhia rau kuv txiv neb tias kuv muaj mob los neb tsis tuaj, es yog kuv tuag kiag mus lawm es neb puas khuv xim kuv? Ces thaum no ces thiaj tau hais tias yog zoo li no lawm no no ces ua no, cia tso wb niam txiv laus mus no na. Ces kuv tus txiv thiaj hu rau kuv tus vauv, thiaj hu rau kuv tus vauv ces kuv tus vauv hais tias, o, no ua txhob tuaj, peb tsis khoom, peb caij li ua noj ua haus ces peb tsis khoom nyob hauv tsev niam. Ces thiaj nug tias kuv tus ntxhais zoo cas ces kuv tus vauv tias nws nyob nws thiab, nws nyob nws thiab, nws pheej tias nws mob no tab sis xyov ho txom txom nyem thiab tsis muaj nyiaj mus kuaj thiab ces tsis paub. Ces kuv thiaj tau hu rau kuv tus vauv hais tias me vauv, yog li no ne, koj tsis coj mus kuaj li, ib pliag mob no thaum mus kuaj es tus mob kho tsis tau ne. Nws tias tsis ua cas niam, tseem noj tau tau mov tab sis tsuas daj ntseg xwb. Ces thiaj los mus txog ntua rau thaum lub sij hawm uas kuv tus vauv tus ntxhais no noj tsis tau haus tsis tau lawm tiag tiag, daj ntseg li pw saum txaj. Ces kuv tus vauv mam kam los saib ces ua yus los txog ces o, kuv tus ntxhais twb tsis tau lawm na. Kuv tus ntxhais twb tsis tau lawm ces thaum no ces o, tuaj txog rau nram hoo maum ces hoo maum tias hoo maum tsis kho lawm rau qhov tsis tau lawm. Nws mob tus kab mob cancer na ces o, kuv tus ntxhais ntawd mob mob ces yeej tsis kho li ces tsheb cia muab thauj rov qab lawm xwb na ces nws thiaj hais rau kuv tus vauv hais tias yog kuv tuag lawm nej txhob muab kuv faus na, leej twg muab kuv faus kuv yuav dab los cab na. Kuv yuav dab los cab nej na, kuv yuav hlawv xwb na. Ces tus vauv txawm hais rau nws hais tias peb txoj kev cai hlawv tsis tau, hlawv tau kawg los mas, Kuv hais rau nej, hnub twg kuv tuag lawm, nej leej twg tseem thaij kuv tso rau tib neeg ntiaj teb pom uas kuv lub cev ntaj ntsug tsis zoo nkauj lawm, ces kuv los cab tus ntawd. Kuv tsis pub neeg ntiaj teb pom, kuv tsis pub neeg ntiaj teb paub, vim thaum kuv los ua kuv lub neej txom nyem neeg ntiaj teb yeej tsis paub tsis pom kuv. Hnub twg kuv tuag, yog koj tseem muab kuv no thaij tso rau tib neeg ntiaj teb hais tias kuv tuag tau tus niag dab tuag npaum li cas, mas kuv yuav tsis txaus siab rau koj. Ces nws thiaj los hais txog txoj kev hlawv, ces tus vauv tsis kam na, tus vauv tsis kam, ces thaum nws tuag kiag ces no kuv tus vauv thiaj li hais tag nrho rau tsev kwv tij hais tias nws xa lus lawm tsis pub thaij ib qho duab na. Yog leej twg thaij ces kuv tus poj niam yuav los ua phem rau tus ntawd no ces ua no na. Nws tsis nyob lub ntiaj teb no ntev, nws yuav kom muab nws hlawv, tab sis peb txoj kab txoj kev ua tsis tau, peb tsis yog haiv neeg Nplog, haiv neeg pov thawj. Ces cia peb muab nws ua kev cai faus xwb, ces lawv txawm muab kev cai tau ob hnub ces muab faus los. Muab faus tau ua li Hmoob hais tias puv ib tsug 13 hnub ces ua cas kuv tus vauv ntawm no txawm pheej pom thiab tus niam loj pheej pom kuv tus ntxhais los. Nkawd mus teb los ces pheej pom tus ntxhais zaum hauv tsev ces nkawd tsis tau luag. Ces no nkawd thiaj li los mus saib hauj sam, ces hauj sam hais tias tus ntxhais ntawm no yeej tseem nrog nkawd nyob hauv tsev vim tus ntxhais twb tsis kam mus, twb tsis ua li tus ntxhais hais. Ces thiaj hais rau kuv hais tias niam, es koj tus ntxhais hais ib daim kab xev rau koj es hais li cas? Ces kuv thiaj muab piav tias tsis pub ua ntees hlawv xwb, tab sis thaum peb tuaj, peb hais ces nej tsev kwv tij tsis yeem ne. Ces kuv tus vauv thiab nws tus niam loj nkawd na, nrog rau nws tus kwv na, ces cia li hais tias yog no ces sib tham kwv tij tso rov qab mus ua kev cai rau tom ntxa tso muab ua thau tawm. Muab thau tawm txhob ntaus nrov dab tsi, yus dab yus qhua, yus hais tias tsis puas ces tsis puas xwb tso muab coj mus hlawv. Ces thaum no ces tsev kwv tij txwv kiag tsis pub lawm na, tsev kwv tij tias no ua tsis laib ntawd, ua tsis tau, yog vim li cas ib tug neeg tuag peb twb muab faus lawm, koj yuav rov qab coj mus khawb hlawv dua, koj los ua ib tom kev cai tshiab los? Peb tsis ua lawm es txhob ua li koj. Ces kuv tus vauv tsis yeem, ces kuv tus vauv hais tias tsis tau, pom ua hnub ua hmo yeej tsis tau luag tiag tiag lawm. Pom ua hnub ua hmo ib tug neeg tuag ua hnub ua hmo los no mas tsis tau luag tiag tiag li. Ces sib hais sib hais ces tsev kwv tij thiaj tias ua li los ua li, ces thiaj li hais ob tug hauj sam tuaj xuj lub ntxa na, tuaj xuj lub ntxa tag ces lawv tus niam loj thiab tus vauv thiab ob tug tij laug na, ces lawv thiaj tau txiav txim siab mus khawb kuv tus ntxhais tawm hauv lub qhov ntxa. Thaum tawm lub ntawd ces lawv yuav tau ib lub hleb tshiab tshiab, ces lawv coj khawb tau tus ntxhais na. Ces lawv hais tias lawv lub hleb ntawd mas kuv tsis paub hais tias yog lawv hais li cas, tab sis lawv hais tias muab cov quav ciab coj los mus cam no na, coj los mus cam ces koj muab kaw ces ntov ntov tsis dim pa li lawm ntag, ces yeej tsis tsw tshwm sab nraud li thiab na. Ces mus txog ces no thaum lawv tus ntxhais ntawd tuag ces lawv yeej muab cam lawm ces lawv thiaj muab lub hleb qub coj mus hloov rau hauv kom pawg av ntawd txhob sau txhob puas, kom tib neeg txhob hais no los mas. Ces lawv thiaj mus tsa tus ntxhais tus ntsuj tus plig rau hauv lub qhov ntxa hauv ces muab lub hleb mus tso rau hauv yog ntoo lawm xwb ces hauj sam xuj tag ces muab tus ntxhais thau coj los mus hlawv. Thiaj li tau mom tau ib lub tsheb ces thiaj tuaj muab ris tus vauv lub tsheb, tus vauv tsav tsav kiag twb tsis kam thauj tuaj na ces thiaj muab tus ntxhais ntawm no ris tuaj coj mus hlawv ces coj mus hlawv rau tom no uas ze ze tom vaj. Ces thaum muab hlawv ces hauj sam xuj tag ces hauj sam ce dej rau lawv ntxuav tes ntxuav taw tib si, ntxuav kev txhaj kev txhaum yog tau tsim txom tus niam ntawd los yog ntxuav kev phem kev tsis zoo, ntxuav tag nrho cov kev uas tus ntxhais ntawd pheej rov qab los na. Ces lawv thiaj muab kuv tus ntxhais hlawv los, ces thaum hlawv ces hlawv tau muaj ib lub hlis na. Ces cas kuv phoj npau suav pom kuv tus ntxhais ua ib tug dawb dawb na, ces khaub ncaws dawb dawb pheej los saib kuv. Ces kuv thiaj hu rau vauv hais tias, Vauv, ua cas kuv pheej npau suav pom kuv tus ntxhais na ces khaub ncaws dawb dawb xwb, txij ntua kuv tus ntxhais tuag tag kuv yeej tsis pom li. Es neb ob niam txiv hais rau kuv hais tias kuv tus ntxhais los los heev, yeej los nyob kiag hauv tsev rau neb pom lawm ntag na. Tam sim no kuv tus ntxhais mus ua li qhov kuv tus ntxhais daim kab xav kaw puas yog neb muab nws thau los hlawv lawm ces nws txawm no rau kuv na, niam, tseem nyob pem ntxa ho koj tuaj saib me. Ces kuv twb tuaj, kuv twb tuaj ces kuv tuaj txog ces kuv tuaj quaj quaj ces kuv lawm os. Ces ua cas tau ob peb hnub tom qab ces kuv tus vauv txawm hu tuaj rau kuv tias niam, kuv dag koj tab sis kuv siab tsis kaj. Kuv siab tsis kaj kiag li os, peb muaj hloov li no lawm na, hauj sam twb tuaj xuj lawm. Es no koj tus ntxhais na, ces peb coj mus hlawv tag li qhov nws hais tseg lawm, thaum ntawd cov kwv tij tsis pom zoo. Ces tam sim no peb cov kwv tij paub ces tshuav peb cov niam txiv plab yug thiab peb ib tug txiv ntxawm xwb na. Ces peb twb mus hloov los peb twb mus hloov tag ces no hauj sam xuj tag ces peb twb muab nws dawj coj los mus lawm. Kuv tias nej dawj nws puas tau tsw na? Thaum peb dawj ntawd ces tsis tsw li no niam na, rau qhov tias lub hleb ces peb yeej muab quav ciab cam tag nplaum zoo zoo tsis tsw li lawm. Ces peb muab thau los kuj tsis ua cas thiab. Tab sis ua cas lub tsheb uas thauj ntawd na rov qab tuaj hais rau kuv hais tias ua cas sawv ntxov tsees nws mus thauj neeg mas nws pheej pom uas no tus poj niam ntawd zaum ntawm nws lub no tsheb no niam. Kuv tias cas koj tsis muab koj lub na? Es kuv tsis xav muab niam, peb ntiav lub ntawd yog 4 lab lawv kam thauj mas. Ces kuv tus ntxhais ntawd tuag tag ces kuv npau suav pom ces yeej hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb lawm xwb ces kuv paub kiag tias nws mus ua kev cai hauj sam lawm tiag lauj. Kev cai hauj sam no mas poj niam faim no mas lawv tsis hnav ntaub daj na, lawv hnav ntaub no ua no dawb xwb, lawv hnav ntaub dawb xwb ces no ua no txiv neej ces thiaj hnav cov daj ces thaum no ces kuv thiaj li mam hais rau kuv tus me ntxhais tias me ntxhais, koj niam mus tau koj txoj kev koj xav mog. Koj niam xav hais tias ua neej nyob es lub neej lwj lwj siab es koj yuav rov qab mus, es koj yuav mus nyob saum ntuj xwb es koj tsis thawj thiab los ua neeg es hnub no es koj niam mus kiag lawm tiag tiag. Me nai, nim yuav tas li cas es koj puas yuav thawj thiab los rau kuv pom koj dua los yog koj yeej tsis thawj thiab lawm? Ces kuv quaj es kuv niam niaj hnub quaj, niam niaj hnub quaj hu tus me nyuam es niam xav ib hnub dhau ib hnub, niam xav ib chim dhau ib chim. Lawv niam los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es yus niam yug tau ib tug me nyuam es lub neej niam tsis zoo raws qhov xav. Yus tej me nyuam no es niam los ua ib lub neej txom txom nyem phem phem, es niam quaj tag ib zaug quaj ib zaug dua, tej kwv tej tij cem cem hnyo hnyo. Es yus ua niam es niam zoo li cas los yus yug yus hlub es yus niam mob mob siab los yus ua tsis tau zaj twg. Yus niam mob mob siab, yus niam hais rau yus tus me nyuam tias txhob tu siab, kwv tij los txawm yuav hais li cas los lawv hais lawv es koj txiv wb twb hlub koj. Los nws niam hais rau yus tias niam, kuv niam tsis xav kom kuv txiv neb poob ntsej muag los niam los txog txij no lawm ces kuv niam ua tsis tau zaj twg es kuv txiv neb thiaj ua poob ntsej muag. Koj txhob tu siab rau kuv nawb mog, es muaj ib hnub twg es kuv tuag lawm ces kuv vam thiab cia siab tias kuv txiv nej nyob rau lub ntiaj teb no es neb yuav tsis poob ntsej muag ntxiv lawm kuv niam. Ua li cas thaum nws xiam kiag tag nrho, nws txiv wb quaj quaj es wb mus saib nws, lawv muab nplaum zoo zoo lawm rau qhov nws mob phem phem ces lawv yuag yuag lawm ces nplaum zoo ces yeej tsis pom nws, yeej tsis pom nws li lawm tab sis ua cas tuag tseem hais tias muab khawb rov qab los mus hlawv dua, kuv niam rhiab rhiab tias ntshe mob mob nws daim nqaij ntshe xyov li lawv muab nws hlawv ntshe nws niam quaj quaj los yog nws tus ntsuj plig niam mus lawm. Es tam sim no kuv npau suav pom thaum twg ces yog tias nws niam nyob luag ntxhi, ho nws niam nyob tau tus me ua kaj siab lug hnav ib ce me khaub ncaws dawb dawb lawm xwb es. Ntshe zaum no yus tus ntxhais mus tau zoo lawm tiag tiag lawm. Zaum no ntshe yus tus ntxhais mus tau zoo lawm tiag tiag, zaum no ntshe yus tus ntxhais mus tau lub neej kaj siab lawm, yus tus ntxhais yeej tsis rov qab los rau lub ntiaj teb no lawm. Tu siab kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg, peb niam yug tau ib tug ntxhais tsis mus ua tau lub neej tsis zoo, es tej neej tej tsav ntxub ntxub cem cem, tab sis niam los txog ntua rau thaum nws tuag kiag lawm es yus xav mas yus tu tu siab, yus niam xav hais tias niam hloov tau daim ntawv li hloov lub log tsheb es niam muab hloov kiag dov pov tseg. Es no yus tus me ntxhais es niam hloov kiag ib lub me log tsheb tshiab rau, ntshe yus tus me ntxhais niam hloov tau ib txoj hmoo ntshe yus tus me ntxhais twb tsis los tuag txom nyem no mog. Es muab tham tham li no rau peb ib tsoom mloog tias kuv tus ntxhais ces txoj kev tuag ces vim yog txoj kev ua tau plaub lub neej tsis zoo es tuag xwb no na mog. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua.